Goş nêşnawo, zon fek di nîgiro, henî çi mend? Wexto ke hêvîyê ma birya, henî çi mend? Qicî fom nîkenî, pîlî qal nîkenî. Ez se vajî, eyro ra tepîya henî zazakî rê çi mend? Pîlê ma yê ercayî bi rûmet, şima pîr û pîya xêr omeyî, sare û çimon ser omeyî. Yew qala wekîlê ma ercayê Faruk Begî zaf weş bî. Vatîn, ey şarê ma yo ezîzî, zonê ma, zonê ma temînatê estîya ma yo. Zonê ma, zonê bab û kalanê ma yo. Zonê ma rind o, şîrîn o, weş o. Zonê ma zê şitê dadîya ma, ma rê helal o. Gelo semedê yo tedrîsatêko hol çita lazim o? Semedê yo tedrîsatêko hol çita lazim o? Ma eşkenî vaj kitabî lazim î, melimî lazim î, wendekarî lazim î, talebeyî lazim î, waştişê qomî lazim o. Enî heme xisusî bêrî pîser, oca de yo tedrîsatêko hol virazîyeno. Ma îta ra bê zazakî ser. Hukûmatî sara 2012 de yo qirarêko weş guret. Mektebanê mîyonînon de dersa zazakî ke vicinayî. Yanî qicî ma dersa zazakî, dersa mekteba mîyonîn de dersa zazakî genê. Ma ena gom zaf bi qîmet, zaf hol vînenî. Labelê ma kêm vînenî. Ma vonî zon têna pê di saeton nîyeno musayîş. Zon têna pê mekteba mîyonîn zî nêna musnayîş. Mekteba vêrîn de, mekteba mîyonîn de, lîse de wexto ke zon merdim bi ders dîya merdimî, o wext merdim zonê xwu museno. Ma vonî, pê tîjê vizîr cilî êrîn zuwa nîbenî. Sara 2012 ra heta êr ma mektebon de ders donî, ma tekî bendî dî, yanî ma vac engelî. Ez en bendon şeş hêb sernuşteyan gore ez malumatê înon dona şima. Yo, ma eşkêne vaci kemîyê çime, çimeyon û kitabon. Tedrîsat, wezîrê tedrîsatî ma vac, têna yo semedê ders, têna yo kitab dayo nuştiş. Ma vonê yo ders, yo ders de ya da yo zon musayîş de, musnayîş de têna yo kitab bes nîyo. Dersanê bînan de ma vac matematîkî de, ma vac fen de, ma vac dersa dîn de, dersonê bînon de tore tore materyalî estê. Ma eşkên vac çimeyê dîjîtalî, ma eşkên vac çimeyê EBA, ma eşkên vac kitabê bînî. Enî heme çimeyî wext bî hadire, o wext yo tedrîsatêko hol oca yeno dayîş. Sernuştê ma yo diyin uçta yo, û zî ina yo. Dersê zazakî têna mekteba mîyonîn de 2 saetî têna yena dayîş. Ma vonê 2 saetî nê, 3 saetî nê, 4 saetî, 5 saetî, wazen 6 saetî wa yo talebe zonê xwu de ders bigero. Pê 2 saeton nîbena. Ez dersa îngilîzkî mîsal dona. Dersa îngilîzkî mekteba mîyonîn, mekteba vêrîn, lîse de, unîversîte de qicî ma musenê. Mekteba vêrîn de 3 saetî, 4 saetî, 5 saetî mekteba mîyonî de, lîse de ders kenê. Ma vûnî, madem ku zon pê 2 saeton yeno musayîş, îngilizkî çira 3 saet, 4 saet, 5 saet yena dayîş? Wa î zî 2 saet bigîr, pereyê dewletê ma beradayî şinî, wa î zî 2 saet bigîr. Labelê ma hena nîvonê. Ma vonê û usul raşt o. Wa û usul semedê zazakî biyero dayîş. Ma û usul zazakî rî zî wazenî. Sernuşteyê ma yo hîrin. Ma vac kêmîyê melimon. Mektebon de melim lazim benî, 10 melim, 20 melim, 30 melim, wezaret dano yo melim. Dano di melimon ya zî nîdano. Emser yo melim têna dayo. Îdarekar onîyeno, melim çin o, se keno? Vendeno melimê matematîkî, vendeno melimê tirkî, von bê ti dersê zazakî bid. Yo, ez yo mîsala şenik dona. Wexta motorê wesayîdê ma bixerib, ma se kên? Ma wirz wesayîdê xwu ber cê westayê cêron. Eceb o mêrik derdê ma çendêk dermon keno? Ena zî yo kêmî ya, yo xeletîya gird a. Yo zî sernuşteyê ma yo çarin, onîyayîşê îdarekaron. Yanî îdarekarê mektebî wexta yo dersa musnayîşî vicnayî zaf yo qîmet nîdano. Dersa mecburî yo qîmetêko gird ci rê esto. Ma vonî wa zonê ma zî zey yo dersêka mecburî, o wext ma zonê xwu musenî. Pê zono, pê dersa vicnayî zon nîyeno musayîş. Sernuştê ma yo poncin, onyayîşê qomî. Onyayîşê qomî. Yanî qom senî onîyen tera, senî onîyen dersa zazakî ra. Dadî babî dordor yên mekteb, vonê qicî zazakî musenî pê se kenê? Çi gurê înir beno von. Î nîzonî, zonê ma xem û xeyalê ma yo, zonê ma şinasnameyê ma yo, zonê ma hemî çî ma yo. Dordor iz vonî yo talebe hîrî zonon geno. Tirkî geno, îngilîzkî geno, zazakî geno. Von en wazîyet yo talebî bargironî virazeno. Yo zehmetî dono talebe. Labelê ez vono en qisey, qisey diyar tendurê. Evet. Peki zonşinasî vonî se? Zonşinasî vonî, yanî dil bilimci. Vonî yo talebe, yo wendekar çendêk zonon bizono, hîşê yî o qedi bena hîra û zixm. Ma se kenî? Ma vernî talebeyon xwu di yo diyes virazenî. Ma von ti nêşkin, hê, ti nêşkin, ti vinder. Ma gere enê mek. Yo xisus bîn iz, sernuştê min o peyî şeşin, dewomî. Mi sari diz va, dersê zazakî têna mekteba mîyonîn de esta. Pê mekteba mîyonînê, mekteba verîn, mekteba mîyonîn, mekteba lîse, unîversîte de zî gereka en zon biyero dayîş. Yanî gerek yo dewomî bi. Ez dersa, ez zon xwu, ez xisusî qê bajaron qisê kena, qicon bajaron qisê kena. Qicî dew en xisus de tenê holî, qicî bajarê yenî mekteb zazakî çin ya. Têna mekteba mîyonîn de ena ders keno. Labelê têk qicî ma zî estê şinî mekteba mîyonîn, oca de dersê zazakî çin ya. Yanî her qic ma zî dersa zazakî nîvîneno. Yanî gereka yo dewomî bibo. Mekteba verîn de zî bibo, mîyonîn, dewomî ay, lîse de zî ena ders biyero dayîş. Mi zaf meraq kerd. Mi va derê ez bonî welatonê bînon de durum senîn o, wazîyet senîn o. Welatonê, xisusî ez onîyaya welatonê Ewropa ra. Ez onîya Almanya ra, Fransa ra, Îsveç ra. Inî hemin de Almonya têna Almon nîcuyên. Almonya zobî qom iz cuyên. Tirk, birê may Tirk iz cuyên. Malim may dersa tirkî ta ra şin oca ders doyn. Heval ma zî şin yanî, embaz ma zî şin. Ez oca ra zona. Kom ê welaton id biwazo zon xwu bimuso, muracatê mekteb keno ya zî muracatê beledîya keno. Bi en wazîyet zon xwu museno. Mekteba verên di, mîyonên di zî, lîse di zî zon xwu eşkeno biger, bimus. Yanî dinya di zî mîsalî zaf holî estî. Ez di xisuson şima rê qisey kena, bacî ez qisey xwu qednena. Donemo krîtîk, bi tirkî ma vaj kritik dönem. Ez enê ser binêk vindêr. Zonşinasî vonê yo qij heta yo wext zon xwu musa musa, eg nêmusa, bacî ya kêm museno, ya tay museno, ya zî xelet museno. Sara 957 şaristanê Amerîka Kalîfornîya de yo hedîse yena meydon. Yo merdimî rê yo kêna bena, merdim nomê kênê xwu zî nono Ganî. Ganî. Mudêk ra pê dest û, mudêk kuyen pê bacî dest û lingon ay girêdon, yo wadid non ro, têna aw û non ay don ci. En wazîyet 30 serr hina dewom keno. Cîron pê hêrsîyên, gerre kên, mîyerik gên bin dest û zonşinasî zaf en durum mereq kênî. Cayo ku ma îlaqe kerd etya yo. Vonî hela ma şi bon wazîyet ena kêna senîn o. Şin onîyenî, von ma zon musnên ena kêna 30 serrî ya. Se kenî, nîkenî, nêşkenî yo zon bimusn ena kêna. Tek cehd kenî, ked muejnenî ra, labelê çend çekuyon, çend kelîmon têna musena. Ê ma eka bon dormalê xwu ra, ferqê qicon ma û Ganî mendo û nîmendo? Qicî yenî ders, dersê zazakî, tabî qic bî yên sinifa poncin, şeşin, hotin, heştin. Dersê zazakî ma don, gramerê zazakî zobîna yo, zê tirkî nîyo, tena tirkî dîyo, îngilîzkî dîyo. Gramer cir zaf, hena cir zaf zobîna yên. Hîç nîşna ser. Zehmetî vînê. Ma zî vonê, ma bawê mekteba mîyonîn mevinder. Wa mekteba verîn diz bib. Wa mekteba verîn diz bib kî wa qicî ma wa nîbizê Ganî. Wa qicî ma zon xwu bimus. Çunkî ma zon, zonê ma rengê ma yo. Zonê ma ruhê ma wo, hîşê ma wo. Manê vîra mek ma wayer ci vec. Ez vono, fomkerdiş esto, qiseykerdiş çin o, çi halêko xirab o, zazakî hê tede yo. Qicî fom nîkenî, qicî tirkî qal kenî, dayîk zazakî qal kena, nî fomkerdiş esto, nî qiseykerdiş esto. Mend yo. Belê. Mesela peyîn ina ya. Awê cuyayîş. Awê cuyayîş bi tirkî ma eşkenî vac yaşam suyu. Ti wext yo bezre naru, ti yo dar naru, ti se kên, ti aw kên ver. Yo merdim in wazîyet, wazîyetê awê cuyayîş hena tarif keno. Vono rocêk ez û dadî xwu ma şî dew. Ma şî bueston, dadê mi vera, ma bueston no ro, dadê mi vera bezre erzena, ez zî vera aw kena ver. Vona ez zî lez kena, vona wa lez biqêd. Ez tay aw kena ver. Von dadê mi awir da mi, onîya mi ra, mi ra va, ti ê se kên? Mi va ez aw kena ver, la çi xelet taba kena? Va ti xelet kên. Va awê cuyayîş, va îson tay nîken ver, îson zaf ken ver, û ris, yanî û bezre, bizon ke hema aw zaf yena, bi ena bawerî ristim xwu bişon erd û lez girdir. Ma eşkenî en mîsal bîya zazakî ser, qicî ma bezreyî, awê cuyayîş zî zazakî ya. Ma qico, ma zon xwu qictî ra bimus qicon xwu, o wext qic ma bab û kalon xwu, urf û edetonê xwu, heme çî xwu hol şinasnenî. Ez pê yo şîîr biqedîn înşallah. Welat wazeno, asîmon kewe, gil kesk, yega zerd bo, cayê mîrçikon û vilon bo. Welat wazeno, nî sari di derd, nî zerr di hesret bibo. Pîyerdayîşê biron ro weyo pênî bo. Welat wazeno, cuyayîş wa zê heskerdiş zerre ra bo. Geri beno se wa o zê merg ra bo. In yo ca omyayîş ma Homa xêr kero. Homa yo cad nasîb ma bikero. Ma zonê xwu ri wayîr vêc, ma zonê xwu ri xizmet bik. Ez temsîlkaronê Partîya Huda rê zaf teşekur keno. Ked û rencê kom ino program de esta, ez hemin ir zaf teşekur kena. Bimonên weşî de, xatir.